Kev txhawb zog rau peb sab ntsuj plig yog ib yam uas cheem tsum heev. Muaj ib hnub thaum tav su uas kuv, kuv no yog Ellen G. White, tab tom sau ntawv, qhov tseeb lawm kuv twb tsim nyog uas yuav sau cov ntawv no kom tiav tag rau thaum peb tuaj koom lub rooj sab laj nyob rau tom hauv paus loj uas nim qhuav dhau los tsis ntev ntawd. Yog hais tias cov thawj coj lawv ua raws li Vajtswv li dej siab thiab raws li Vajtswv lub hauv kev uas nws muab los, cov neeg uas lawv muaj txoj kev tseeb tiam sis lawv tsis tau ua raws li txoj kev tseeb ntawd, thaum peb saib laj peb yeej tsis tau so hlo li. Cov thawj coj ntawd lawv yeej tsis txo lawv tus kheej rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag kiag li. Twb vim yog li ntawd mas Vaj Ntsujplig thiaj li tsis los nrog lawv nyob rau qhov ntawd. Kuv sau txog qhov ntawm no xwb ces kuv txawm cia li tsis nco qab dab tsi li lawm, thiab zoo li kuv pom yog toog daim duab tom Battle Creek. Peb sawv daws los koom ua ke nyob rau ib lub tshav loj loj ntawm lub chaw uas pe hawm Vajtswv. Peb thov Vajtswv, peb hu nkauj txhawb nqa thiab thov Vajtswv dua ib zaug ntxiv. Cov lus thov Vajtswv no los ntawm peb lub siab tseeb uas muaj pub rau Vajtswv. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tau nrog peb nyob rau kev pe hawm Vajtswv rau hnub ntawd thiab ziag ntawd. Zoo li tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav los lees lawv lub txim ntawm lub siab tseeb rau Vajtswv, tiam sis cov thawj coj uas nyob rau lub rooj saib laj ziag ntawd tau txhawb zog kom sawv daws muaj cuab kav uas yuav hais tawm los txog lees lawv tus kheej lub txim, thiab tsis txeev muaj kev lees txim zoo li no tshwm tuaj rau yav tag los li. Muaj lub suab uas zoo siab xyiv fab uas tsis txeev muaj dua los li tau tshwm tuaj rau hnub ntawd hauv lub chaw pe hawm Vajtswv. Thaum kuv tsim dheev los ntawd, kuv zaj yog toog thaum nruab hnub nrig ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv xav tsis tawm dab tsi hlo li, thiab tsis paub hais tias kuv nyob rau qhov twg tam sim no. Kuv txhais tes tseem tuav rawv kuv tus cwj mem sau ntawv. Muaj ib lub suab hais rau kuv hais tias, tej yam no yog ib yam uas Vajtswv tos los ntev lawm uas yuav ua rau Vajtswv haiv neeg. Tag nrho cov uas nyob saum ntuj tos ntsoov yuav ua yam no rau peb sawv daws. Muaj ib txoj kev xav tshwm rau hauv kuv lub siab hais tias, yog peb ua peb tes hauj lwm uas hnub peb tuaj saib laj ua ke ntawd tiav ntshe tsam no peb twb mus tau deb dua no lawm. Kuv zoo siab heev uas tau pom cov duab yog toog rau hmo ntawd, zoo li kuv pom muaj ib lub rooj txhawb zog tshwm rau ntau ntau qhov chaw, thiab muaj peb ib co neeg tau txais Vajtswv lo lus hu lawm. Cov lus no los ntawm daim ntawv sau txog peb lub rooj saib laj ziag thib ib nyob rau hauv peb lub hauv paus loj, nyob rau xyoo 1913.